Ah, babe, what took you so long? I already ordered Azul. You're dead now. I've moved on. What are you still doing here? I come collect my weed. You wan enjoy when I promise weed for heaven. Jesus! This relationship is over. Thanks for the wig, the car, the phones. Okay. Thanks for the apartment. Thanks for your womb. Jesus Christ. Babe, come. Come now, please. Brother, come, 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 I call. Wetin happen? Dem dey arrest poor people for front. You don't know. You don't know why it's going on. Why is life so unfair to me? Why is life treating me like this? Last week I lost my dad, and now this morning I got a call that my mom is dead. Why? Madam, abeg, lie down, open your leg. What is the meaning of this one now? Eh? What do you waka pass? Me dey see big road, just come out. Come here, my friend, come here. You dey whine. What's the meaning of this rubbish? See, e don dey too much for you for this compound. E don dey too much for you for this compound. You dey hear me? No worry. I go show you pepper for this compound. Since na wetin you want. I dey talk to you, dey waka dey go. See, my talk to you, dey waka dey go. Okay. Submit am, submit am. Remove, remove. I go shoot you for leg. Dey run, dey run, dey run. No look back. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Boss, good afternoon. I will tell you I am better than you are baddest. What if they killed me? This guy na armed robber. Jesus. Who be that person dey knock there? As if no get sense. Are you a stupid person? I say you knock stupid person. Hey! Bros, good afternoon. Afternoon. E get one argument wey we dey get here yesterday. So you say you go show me pepper. So I wan come see that pepper. Me? God forbid. I say I go show you. You say you go show me pepper now. So I dey here to see the pepper. Jesus! Ma? Bring the pepper wey I send you now. Where the pepper wey I send you? Soup don dey done for fire, eh? Bros, dey hear am? What? See am o, na this pepper. Na pepper wey my wife send me make I go buy. Now I say I go show you. And now I dey show you like this too. You no pass like this. Yeah, look, I think na this other pepper wey dey talk about. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Thank Kobo kene no. Asa, but the fact say no man dey wear G-string pant, okay. I will never cheat on you. Hey! Hello? So this girl send the transport, you chop am? Oyibo wey send the transport, you don go see am? You don't know. You don't know why it's going on. Oga, good morning. Yeah, good morning. Oga, abeg, I wan charge phone. Look down. Okay. Okay. Oga, I don plug am. Thank you. Look your left. Oya, look your right. Hey! Chineke me! Senior man, I greet una. Hello. Oga, comot for my door now. Jesus! Sorry. I'm sorry. Oh, Don't be there. Yes, come in. FFP party chairman, Honorable, I greet you, sir. Ah, PDD party messenger. How are you? I'm fine, sir. Sit down. What brought you to my house this morning? Ah, chairman, you know, say election period be this. A man dey talk. Chairman, I dey para, I dey vex, I dey vex. Young man, what's it? Calm down now. PDD party chairman, you shoot your first son where they do campaign. My first son? I swear, we need to retaliate. No time, chairman. Where we start from? We start with this guy. Hey! Abeg, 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 abeg. Hello. Sorry, sorry. I no. Chineke me. You say na how much again wey you need for the work we wan go find? I say I need like one five. Need like one five. This thing I wan give you now na my last card o. Okay. My wife. Abeg, abeg, abeg. Malaria hold me, abeg. Headache dey worry me for belle, abeg. Headache for belle. Who be this one wey headache dey worry for belle now? So make I carry one five wey I wan give my brother now, give you. You wey lazy, make I give you am. Na abeg, my water, abeg. Hey! Take. Go well, yeah. I go well. So true, true. You say I no well. I say for leave me, make I die for here. You no know say life dey important pass work. No, make I carry one five wey I wan give my brother wey wan go find work, give you wey lazy. Make you take. Na be my word, abeg. Chineke me. No worry, I go come back. Give me my wrapper first, abeg. Fear my return. Okay. Ah, my wife, wetin happen? Thank God say you don come. You know say we carry my brother go hospital. We just dey come back. They say na kidney failure. 3.5 million. Na im they say we go bring for transplant. My husband. You no wan see that kind money? Why you talk like this? I want to buy your land now. That your land make we abeg save the life. Ah, no dey cry again. As you be my wife, your family na my family. Go check under my bed. You go see the land document. Bring am. Okay. Go make I go dey go, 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 go. Jesus! You don see am? I dey find am. Very wicked man. I feel black. Wicked. You don see am? Oh, okay, make I dey come. I no know where you drop am o. Okay, Junior. Please. Chee! Chee! Chineke me! Wetin, wetin, wetin? Don die, don die, don die. Chineke me! Chineke me! Chineke me! No cry, no cry, no cry.